visitation. L'envoyé du Seigneur, Gabriel, est venu. La Vierge de Juda qu'un chaste rêve obsède va se rendre à Calem. Un ange la précède. Il conduira ses pas jusqu'au bourg inconnu. Le grand mystère émeut son esprit ingénu. Ils sont loin. Un village au village succède. Tout entière au bonheur que son âme possède, elle trouve riant le chemin triste et nu. Pour elle, dans le sable, une source s'épanche. Les fruits naissent pour elle au rameau qui se penche. Pour elle, l'oiseau chante avec plus de douceur. Et quand elle passe à le seuil de Zacharie, Élisabeth clamant, « Bénie es-tu, Marie !» sentit frémir d'amour Jean, le saint précurseur. Jouet divin. Des outils étaient là, ciseaux, compas, bédanes. Joseph, à l'établi, ciselait un coffret pour y mettre l'encens que Nazareth offrait sur l'autel des parfums devant le pontife Anne. L'aïeul est dans un champ qu'on moissonne, elle glane. Jésus travaille aussi, tout pensif, le pauvret. Il s'arrêtait souvent. On nous dit qu'il souffrait de voir les copeaux d'or se tordre sous la plane. La Vierge s'approcha, son grand œil bleu songeait. Elle demande enfin, « Quel est donc cet objet que votre main novice, ô mon Jésus, façonne ?» Le doux enfant, penché sur son morceau de bois, répond en même temps que l'outil d'acier sonne. C'est un jouet divin. Il faisait une croix. Le lys. Des nuages planant comme des vols d'autour, ombraient des pans de ciel et des coins de pelouse. Nazareth regardait, souriante et jalouse, ses filles vers le puits s'en allaient tour à tour. Attendant de l'époux le fidèle retour, sur la pierre du toit veillait la chaste épouse. Judas, qui devait être un jour parmi les 12, jouait avec Jésus sur les prés d'alentour. Un lys dans la verdure ouvrait son blanc calice. L'enfant Dieu lui sourit. L'autre, dans sa malice, s'en va de son pied nu froidement le briser. Et Jésus, tout chagrin de ce plaisir farouche, prend la fleur et la porte à sa divine bouche. Le lys garde toujours le parfum du baiser. L'agneau. Quelle parole ardente arrive des déserts. Quel ascète nouveau prêche la pénitence. D'où vient-il? Savez-vous son nom, son existence? Sa sagesse confond les juifs les plus diserts. Comme autrefois Élie, enlevé dans les airs, il brise des cœurs durs la longue résistance. La foule qui le suit demande avec instance. Est-ce le Dieu d'Abraham, notre Dieu que tu sers? Es-tu, dit-elle encore, le premier des prophètes? Et lui prêche toujours. Que vaut ce que vous faites, si le feu des remords ne vous a desséché? Or, Jésus traversait les âpres solitudes. Jean le voit, le devine, il crie aux multitudes. Voici l'agneau de Dieu qui remet les péchés. Les marchands du temple. Jésus vient de monter des rives du Jourdain. Le temple est plein de bruit,
comme un lieu de discorde. Les marchands, les docteurs, la foule, inique horde, changent en un comptoir le marbre du gradin. Le maître, tout d'abord, laisse voir son dédain, mais il songe à son père, et sa miséricorde ne les protège plus. Il s'arme d'une corde et chasse des parvis ce commerce mondain. Ancien temple est détruit, mais l'âpre marchand reste. Il ne vend ni l'oiseau, ni le produit agreste, ni le bœuf qu'à l'autel on devait étrangler. Mais en ces temps de honte où notre foi s'enlise, sachant bien que nul bras n'osera le sangler, il vend nos libertés et dépouille l'Église. Magdeleine. Oh, scandale! Voici, devant le maître Auguste, la fille de péché, honte de Magdala. Jamais, dans l'art d'aimer, femme ne l'égala. Son sourire est un vin qu'en tremblant on déguste. Voyez donc se cambrer ou s'incliner son buste. Jamais de pareil feu son âme ne brûla. Quel regard enivrant! Oh, cette femme-là peut faire chanceler une vertu robuste. Mais voilà que soudain, dans sa vive ferveur, elle se précipite aux genoux du Sauveur, baise ses pieds sacrés, pleure et le glorifie. Les apôtres, surpris, s'entretenaient tout bas. Fallait-il la chasser? Ils ne savaient donc pas qu'en s'approchant de Dieu, l'amour se purifie. Le puits de Jacob. À Sichem où, tremblant, un vil peuple se range pour laisser chevaucher le féroce turban. À Sichem où, jadis, fleurissait le Liban, où la cime des monts semblait l'or d'une frange. Jacob a fait creuser, victorieux de l'ange, un puits où descendrait le cèdre du Liban. C'était pour ses troupeaux, quand il eut de Laban vaillamment repoussé la haineuse phalange. Or, un jour, une femme y vint puiser de l'eau. Le midi rayonnait. Le prophète nouveau, Jésus, était assis sur l'antique margelle. « Femme, j'ai soif, dit-il. » Elle, d'un regard vif, scrute cet étranger, et d'un mot le flagelle. « Je suis samaritaine et j'ai pitié d'un juif. » Le Garizim, Sauveur, soucieux par d'antiques sentiers, traversait ces jours-là l'impure Samarie. Et c'était l'heure chaude où la brise charrie sur son aile de feu le parfum des dattiers. Chez les Samaritains et chez les Juifs altiers, la haine d'Ésaü ne semblait pas tarie. Et Sichem, sans rougir de cette barbarie, Sichem chassait Judas de ses pieds quartiers. Mais qu'importe le piège et la sombre manœuvre. L'heure est sonnée enfin de commencer son œuvre. Il est venu pour tous. L'amour le presse. Il va. Comme un œil de pitié sur les grandes détresses. Il voit luire, au-dessus du temple des prêtresses, sur le Garizim bleu, le nom de Jéhovah. La Samaritaine. Vers le puits de Jacob, elle s'en vint alors, un vase sur la tête, au pied d'humbles sandales. Son œil rêveur cherchait les amoureux des dalles, où s'étaient profanés les charmes de son corps
Un homme était au puits, se ravissant dehors les murs. Mais pourtant, malgré ces longs scandales, du Saint-Temple, il aurait baisé les froides dalles, plutôt que de l'aimer d'impudique transport. Passant mystérieux venu de la Judée, il lui parla longtemps. Elle, la dégradée, se sentait défaillir sous l'œil qui la scrutait. Comment voyait-il donc tant de choses en elle? Était-il le prophète? En vain elle luttait. Des pleurs de repentir luirent dans sa prunelle. L'égalité. Le Sanhédrin disait « Le temple est profané. Le fils du charpentier discute et prophétise. Nos vertus à ses yeux ne sont qu'une bêtise. Porte-t-il donc un front que le jeune a fané? D'où son pouvoir étrange aurait-il émané? Il se met au-dessus de nos lois. Il pactise avec les publicains. Son discours fanatise. Il pardonne aux pécheurs que nous avons damnés. Et pour se faire un nom, chose pire, il enseigne que les hommes partout sont égaux. Le cœur saigne quand on voit tant d'audace et de subtilité. Oui, Jésus affirmait aux races de vipères qu'il n'est grand ni petit aux yeux de Dieu son Père, et le Verbe éternel fondait l'égalité. Le fil de la Vierge. Le Sanhédrin ourdit un complot satanique, et je ne sais comment vous vous garantirez. Ne pensez pas, mon fils, que vous convertirez nos docteurs si jaloux de leur loi tyrannique. Ainsi parlait la Vierge à son doux fils unique. S'il le faut, reprit-elle, hélas, vous partirez. C'est le tissu nouveau que vous revêtirez, et moi-même, Jésus, coudrai votre tunique. Mais j'y songe, comment? Je n'ai fil ni denier. Un fil d'argent flottait au souffle printanier. Il s'en vint fleurer la sainte créature. Elle allait le saisir. Jésus sourit. Déjà, la tunique était faite. Elle était sans couture. Dans l'air, le fil brillant depuis l'or voltigea. Le baiser de Judas. Une lune sanglante au ciel noir s'allumait. Les oliviers, perçant une étrange harmonie, paraissaient sangloter. Puis, comme une ironie, des voix chantaient au loin. Tout près, la mort dormait. Jésus pleurait du sang, mais le ciel se fermait, laissant se consommer la grande félonie. Loin de moi ce calice, oh, l'horrible agonie. Le Dieu courbait la tête et l'homme s'abîmait. Dans l'ombre des rameaux, l'Iscariote approche. Il embrasse son maître, insensible aux reproches. Il saura le livrer comme il a su l'offrir. Et maintenant il fuit dans la clarté douteuse. Il fallait se baiser d'une bouche menteuse pour que l'amour comprît ce qu'il devrait souffrir. Sur la croix, Pilate a peur des Juifs et devient leur complice.
Voici l'homme, dit-il, qu'il meure, ce faux roi, clame le Sanhédrin en invoquant sa loi. Il se dit fils de Dieu, que la loi s'accomplisse. Puis, dans un trou béant, la croix lourdement glisse. Le Christ mourant pardonne. On l'apostrophe. Et quoi? N'es-tu pas Dieu? Descends et nous croirons en toi. Mais il reste cloué sur le bois du supplice. Et le Juif s'applaudit de l'avoir déifié. Or, sur le Golgotha, le dos crucifié, dans un nimbe éclatant, depuis lors se profile. Mais, parce qu'il n'est pas descendu de la croix, depuis lors devant lui l'humanité défile, fléchissant les genoux en s'écriant « Je crois ». Le symbole. C'était près de Sion que chantent les psalmistes. Après, dans leurs manteaux, plusieurs jeunes Romains qui cheminaient un soir, au hasard des chemins, s'approchèrent d'un autre ombragé de psalmistes. 12 hommes étaient là, comme des alchimistes, qui voudraient cacher l'or fabriqué par leurs mains, parlant de Dieu, du ciel, du salut des humains. Ils écoutèrent donc ces nouveaux réformistes. Des buveurs ou des sots, dirent-ils. Quel discours! À quel Dieu étranger demandent-ils secours? En ont-ils découvert de plus grands que les nôtres? Ces hommes qu'ils croyaient pris de vin ou des fous ont ébranlé le monde et le mettre à genoux. Ils fondent le symbole et sont les 12 apôtres. Les ressuscités. Vous paraissiez bien morts, les uns couverts de fleurs, les autres sous les plis d'un sinistre suaire. Vous alliez un par un à l'immense ossuaire, le marbre de vos fronts était mouillé de pleurs. Or Jésus, dans Sion, à Béthanie, ailleurs, et ses apôtres saints, en plus d'un sanctuaire, vous ont rendu la vie. Après l'obituaire, vos instants d'outre-tombe ont-ils été meilleurs? Avez-vous dégusté la coupe des délices? N'avez-vous pas souffert quelques brûlants supplices? Vous sentiez-vous heureux de ce retour permis? Mais cette éternité si grande et si nouvelle, vous n'avez cependant rien dit qui la révèle. Dans vos étroits tombeaux n'étiez-vous qu'endormis? L'exilé. Les Juifs avaient fait peur à ce lâche juriste. Dans l'ennui de l'exil, au lointain Dauphiné, il errait seul comme un contaminé, et le remords rongeait son âme d'égoïste. Il suivait sous les bois les bêtes à la piste, et honteux, devant l'homme, il fuyait obstiné. À l'enfer éternel était-il destiné, car rien ne déridait sa face pâle et triste. Il croyait voir du sang dégoûter de ses mains, et, courant comme un fou, loin de tous les chemins, il cherchait une source où se laver en hâte. Mais l'eau coulait en vain, la souillure restait. Un jour, pour ne plus voir ce sang qu'il détestait, il se donna à la mort. C'était Ponce Pilate. Hérodiade. Elle voulait un trône, et c'est l'exil qu'elle a. L'idylle va finir dans la sauvage Gaule. Inceste était léger à sa lascive épaule,
Dans les bras d'Antipas, un jour, elle vola. Le scandale fut grand, et Jean la flagella. Elle envoya la cette au cachot d'une geôle, puis se fit apporter sa tête toute drôle sur un plat de métal dans un bal de gala. Or, comme pour revoir sa belle Galilée, souvent, vers au soleil qui montre à Dieu, se tourne, tout en pleurs, l'impudique exilé. Mais de même, souvent, au spectacle Dieu, ce n'est pas le soleil que voit son grand œil triste, c'est, sur le bronze ouvré, la tête de Baptiste. Jésus, as-tu l'ennui du ciel comme un feu lent qui ronge? As-tu vu les palmiers alors que tu souffrais, t'inviter au repos sous leur ombrage frais, le vent baiser ton front hanté d'un triste songe? Ton amour fut si grand qu'il parut un mensonge, et peu de ces humains pour lesquels tu t'offrais te répondent, Jésus, par des dévouements vrais. Qui sait l'ingratitude où parfois l'âme plonge? Le siècle tout maudit en de pompeux discours, mais le déshérité t'appelle à son secours. La foi l'éclaire mieux qu'une page savante. Je crois en ta parole, ô Maître, et me soumets. Je veux te suivre, moi. Je suis pris d'épouvante quand je songe combien ne te suivront jamais. L'arbre de la croix. Arbre mystérieux, sous la dure cognée, quelle forme prends-tu? Que vas-tu devenir? Tes parfums vont manquer au printemps à venir. L'ouvrier jette loin ta branche dédaignée. Qui saura de quel feu ta cime était baignée? De ton ombrage frais, qui va se souvenir? Au vieillage béni, tu n'as pu parvenir, et l'injure, arbre mort, ne t'est pas épargné. Quoi? Tu renais toujours, bel arbre mutilé, quand le ciel obscurci t'en fait à scintiller, comme au-dessus des monts, un astre qui se lève. Sur ton écorce rude un signe s'est gravé. Voici qu'un sang divin est devenu ta sève, et ton ombre s'entend partout. Ô Christ, Ave.